How you doing? Is your one and only CEO wife, Lady Shine Shine. Na lady wey be say come dey give una the latest gist. You understand? So how you guys doing? Good morning, depend on the place you are watching me from. So how you guys doing? I hope you guys are cool. As for me, I'm cool. So let's go there. So for the ladies wey be say una dey happy say una see 48 years old man, 46 years old man dey friend, say the guy na single guy, say he never fit marry before. Dem still dey see man wey don first still marry go still be divorcee. This man never marry before, my husband, he don first divorce. Me, I first through my panel first. You dey happy say you see relationship. You dey happy. You just dey happy. If 46 years old man ask you for marriage, 48 years old man ask you for marriage, you need make you first go counseling. Yes. You dey happy. You need make you first go counseling. Because that man no know anything wey dem dey call relationship. He no sabi keep relationship. Yes. Because if that man sabi keep relationship, you no come meet am for 48 years, you go still dey single. If the man understand wetin dem dey call marriage, he no go fit dey single make you come meet am, because the singleness is too much. You understand? More you no come dey cry, you come say na idiot, na him come dey use you. Before you settle down with that kind person, you need to go for counseling, do better investigation, do better relationship with am. Shey you dey hear wetin I dey talk so? All those 46 years old men, sorry to say, no be all of them. You understand? 48 years single men, many of them no get sense. Many of them na still baby. Many of them still dey listen to the advice of their mother. Na go tell them who dem wan dey with. Na their mama na no go tell them who dem go dey with. Many of them no get sense. Yes, na me CEO wife na dey talk am. 46 years, 48, 45, he still dey single. You know say that man no get what it takes to keep a woman. So be very, una dey very wise. No happy say you jam am, you never fit marry before. All those kind men still dey for all those kind 45 years, 46 years, 48 years. You go still get luck sometimes. Woman don first still born for am, but no be say dem marry, no be say dem do any better relationship. You know say some kind girls dey wey dey sabi carry belle dey give person. You understand? Na their work be that one. So maybe the man come still luckily jam that kind girl wey come still make am be say the man na still father today. Dem no sabi keep woman. As a elderly man wey dey 46 years, sometimes if you even get quarrel for your husband house, for your relationship, anyone, you go still dey happy say na that elderly man na go come fit still talk better thing. Maybe you fit still can calm your husband down. You go see am if e dey vomit rubbish dey come outside for mouth sef. You and your husband wey be dey fight before, una no person go tell una make una stop to dey fight. Dem no sabi talk. Word wey dey come outside for their mouth, dem no know wetin dem dey call relationship. Dem say, no, see, life don civilize o. No be all those kind life wey we first dey before, wey be say man go dey use woman as yeye, dey enslave am, dey feel say all those one na love. Our ladies no really dey after all those kind yeye life wey be say dem use our mama take do that time. We no dey live that kind life again for this new millennium. You understand? Marriage these days, relationship these days, when you take it 50-50, na e go make sense, na e go last. When you wan dey like to dey use the woman as your slave, na all those kind home na you dey see say e come dey scatter these days. Women no dey gree again. All those days wey e be say men dey use woman, you go dey bring another woman dey come house, you go say make him wife spread bed for the other woman, say the other woman dey come, the senior wife go dey spread bed, dey wait for another second wife. Where e for dey exist again? Na e no dey exist again. So all those men, na because say their papa use that life, that mentality, they grow up for there. So they still refuse to show that mentality. Dem still wan still dey use am for this new world wey we dey so. Na im make am e come reach 46 years wey e no fit keep one wife put for house. E no fit keep any woman, even relationship of 3 years, e no fit keep am. Even relationship of 6 months, e no fit keep am. Yes, na that character wey you see say papa use for im mama, na e no gree showay for im brain. Who does that? We no dey use that level again. That level don pass. Which woman now for this new world wey we dey so, you say make e come go spread bed, dey wait for another woman, say your husband wan carry am take sleep? E dey exist again? Even the rich men these days, their wife no dey tolerate nonsense. Their wife no dey even dey gree side chick, how much more say you wan come marry second wife put for house. All those things na all those days wey e take pass away. We no dey use am again. So na all this Edioma, I mean, Edioma 46 years, Edioma Ese, na im dem still get for their brain. Wey e be say dem no fit keep relationship because dem wan enslave the girl. Dem wan do am the way their papa take do am those days. All those girls no go gree. Na so Edioma go take count am: 40, 41, 42, 43, 44, 45. Edioma come turn 46. Edioma is still searching. Hey, Edioma, where is the searching? Where is the search? All those girls no dey again. No dey happen again. Yes, we no dey on those life wey una feel say una fit dey use woman the way you like. Woman go kneel down give you food. You and woman go quarrel, you go refuse to eat. The woman go come kneel down, come dey beg you, "Daddy, Odomenuwa, Lawowo, wetin I do yesterday? Daddy, forgive me." Daddy go still dey shake your head, kpa, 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 like lizard. Go dey shake your head, go say you no go eat. Try am these days, you go remain na hungry na you go take sleep. You understand? Woman make two of una don first quarrel, she still get the mind take cook for you. You no see am say she don already forget the quarrel. Una quarrel finish, she still dey cook for you. You no see am say she don forget the quarrel. So you as a man, as she prepare the food, two of una eat together, the quarrel go finish for there. You wan come go do all those ages life, those our ancient papa life, you wan go resurrect am come back again. The woman come give you food, eat. You go still kneel down put o. You go say you no go eat. Abeg, all those men wey be say dey send that message, make una go call them come. Na this thing now dey knack una head since una say una still dey live all those kind yeye yeye life wey dey enslave women. Make una go call those men come. Gbe bala ya agbelele luwa un. Agbelele luwa un. They make me dey laugh. I 46 years useless women. Na una care be this one. Ame dion ese. Ame dion wa noriawa. Ame dion wa tan. Ame dion wa tan. Eh? Ame dion ese. Eh? Marry, una no go gree marry. If una see una colleague, una friend wey be say e dey help im wife, well well to homo area, you say the woman spoil am, whereas na you dey zuo. Na so you go zuo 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 50 years old ike wey you no never still get person to call your own partner. You know wetin e takes you really see better woman wey love you as your partner. Una gather do young, go do old age. You know the love, the kind of happiness wey dey there. You choose to remain in single because say you still dey find out these days women dey go. You understand? If you no wan marry, it's a thing of a choice. But this particular one wey I dey talk so, dem want make dem marry, but dem say dem still dey search. This topic na all those Odion wey dey 46 years, dem still dey search, dem wan marry. No be say dem take the choice of say dem no go marry. You understand? Those ones wey be say dem take the choice of say dem no go marry, na their problem be that one. You understand? That one na still another problem. Na just still be that one. So the real one wey me come for na the one wey dey 46 years, make e still dey search, you still wan settle down, you refuse to change your own character. You no know say before you come reach that 46 years, na character wey you no get na make woman no fit stay with am. E no gree know that one. See wetin somebody tell me. E say e boyfriend, e say if he tell am, na all those kind one na dey come dey reach 46 years old o. All those baby boy, mommy's boy. Eriyan Doya say 46 years. See this gist o. This girl come dey tell me say if she get quarrel with her boyfriend, he say him boyfriend go go tell him mama. Say him mama go call her. He say him mama no dey even dey listen to her own side of the story. Anything wey him pikin just tell her, na be final. You understand? He say if him mama tell am say that girl pursue am, he say as him mama tell am, na so the boy go do am. He go really pursue the girl. So all those kind baby boy wey be say they never still wise, they no still get sense. They no get sense. So no reason am say they no dey see luck of woman. Which one be they no dey see luck of woman? Make una really go near them. Una see am say, hey, the woman character. Hey, the one no get what it takes when woman want to stay with her. Una wey o go see that pa, hey, you no get luck of woman. Now the one he go see that brother, he dey find wife o, no woman gree stay with her. Which one be no woman gree stay with her? Go stay with Edioma, make you go see Edioma character, make you go see one one word wey dey come outside for Epa mouth. You go cook for Epa, Epa say because una get argument yesterday, say you no go eat again. He go say make you come dey kneel down, dey beg am before he go forgive you. All those kind ages say he go dey receive call, you no go fit ask am who two of them dey gather dey line. All those law men wey be say you, my wife cannot ask me who I dey with for call. Who, how dare you? Ah, if you no still touch your phone, if you no still dey enter inside your phone, but if you still dey call with person, if you still ask you say, oh, who was that? That one no still be problem. But all those men wey be say all those ages men, everything na problem for where they dey. If you ask them, you go say, how dare you? How you go ask me who me and another dey line? So they just want make be say they just dey on top of the woman. The woman no go even get say. The woman no go even get any right for the house. Na they go talk the time when they everything, both kitchen, both inside house, both bed, everything. Na him go get the authority. The woman got anything to say for inside the marriage. So now you dey see am say all those girls, they go still comot. They no go fit cope with Epa. Epa don say 48 years. Na so Epa come take reach 48 years, na so we see am. So make una no dey too dey pity them again. Say, hey, oh, that Epa dey 48 years. If you see 48 years old man, he still dey single, at least he go first still be divorcee. Maybe e go still make sense small. No be say he never first just marry at all for him life. He never just marry at all, at all. He no fit keep woman. Na make am be like that 48 years. That one no be juju be that. He no fit keep woman. He no sabi talk. Man of approach he no get. He no dey take correction. Anything wey he talk na be final. So how woman wan take cope with that kind man? And that kind man na no be 26 years old boy, no be 28 years old boy, no be small boy. Epa gwan kind na Ijeoma na dey talk about so. No still get sense. So if you, the point is that those say I really take am as joke, e be like say na joke I dey, but no be joke I dey o. The real point is that no too dey happy say you see 45 years old man, 46, 47, 48 years old man say he still dey single, you dey happy. Really study that man before you marry am, because e too tey for single. There is something wey make am tey reach like that. So you try make you figure that thing come outside. Make you know whether na wetin you fit enter or wetin or not, or you go still run go back, or you go fit manage am. Try make you first know, not just jump enter. Say because say, ah, this man never born before, he don get property, he don get everything, he still remain single. Me, ah, I'm lucky. Na lie, you no lucky anything. Me, you no go dey cry for inside marriage. Na ancient of days husband na you see so. Ancient of days, I mean, old school, old school, old school. I mean, Ijeoma, Ijeoma say, Ijeoma say. Na you wan marry so. So stay blessed and be wise. Women, ladies, be wise. Stay blessed. Bye.